Amen. Satani yaratunyaze imbaraga, ariko ikintu cyose wanyazwe cyari cyawe. Imana ikintu cyose twemerewe tugihabwe. Narimvuze ngo ikintu cyose twemerewe tugihabwe. Amen. Nimba Imana yavuganye n'abantu basenga, abakozi b'Imana, ko tuzokinga ijuru rigakingika. Amen. Yega yaduhaye ubutware ko dukinga ijuru, kandi tunuguruye bikuguruka. Kubera ko utabyemera ukarinda kujya ku mupfumu kandi usenga, Imana irabibasha. Narivuze ngo Imana irabibasha, narivuze ngo Imana irabishoboye. Ibyo wabuze Imana irabigira. Tera haleluya, subira haleluya. Yo! Tuzoba imitwe ntituzoba imirizo, sibyo? Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Narivuze ngo haleluya. Ndagiye gusengana nawe, ariko ndikumva utaranabyumva ibintu ufite uburenganzira. Wakagombye kubimenya. Narivuze ngo wakagombye kubimenya. Hari igihe Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Narivuze ngo Yesu ashimwe. Urafite ibintu wemerewe nk'umuntu w'Imana. Nimba Imana yaraturemye ntituri inyoni, tugomba kugira aderesi. N'inyoni irafise icyari iracyubaka ku mugoroba. N'inyoni zirafise ahantu zitaha. Kuba inyoni zirafise ahantu ziba, mugabo nta hantu barizi kugira. Vuga ngo ko kana ako yewe. Yesu ashimwe cyane. Aho umuntu bamusize mu kwa mbere, ugiye mu kwa gatatu si umusanga, usanga yarahavuye. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Haleluya. Ibintu birafatika cyangwa ntibifatika. Imana ibigaro nta kivuyemo. Umva, hari igihe umuntu atakaza ibintu ukavuga ngo ibi ureka ntuhorere ngo ibindi nabyo ndabihebye. Nta kintu na kimwe nemerewe guheba. Narivuze ngo nta kintu na kimwe nemerewe guheba Shetani. Buri kintu cyose ngomba kucyakira. Ikintu Imana yatwemeye tugomba kucyakira. Ikintu twemeye tugomba kucyakira. Abana b'Imana, tera haleluya. Iri bohero twashizwemo ryatwambaye ububasha. Aya mahoro twavukiyemo iwacu yatwambaye ububasha, atwambura ibyo twemerewe. Sinzi umuntu yigishije ejo, sinzi umunsi, sinzi ko ari Jofeti yigishije amakuru ya Wirodebari Mefibosheti baruzi kavuka ibwami. Yari wo mu nda y'ingoma, yaca ku matongo ya se na sekuru Sawuli, akayabonesha amaso, akavuga ngo hajya niho sokuru yawe. Akavuga ngo hajya, Bari tugire neza, hajya hari kwa data niho sokuru yari yaramusohoje. Ayo makuru neza. Kandi abari babifise bari abanyarugo ba Sawuli. Hari abantu bafise ibintu byabo. Aba bantu kumega nako. Haleluya, haleluya. Hari abantu bafise ibintu byabo. Narivuze ngo hari abantu babifise. Reka nibwirire bano, hari abantu bafise ibintu byabo. Sindabona wabyakira. Narivuze ngo hari abantu bapfumbatiye ibintu byawe. Tubibake. Umunyarugo wa Sawuli ni
niwe yari afise ibintu bya Mefibosheti yitwa Ziba. Ariko umugoroba umwe nk'uwaje hano vuga ngo umugoroba. Haleluya! Hari umurozi afite ibintu byawe. Tera haleluya! Hari umurozi yafashe amagara yawe. Hari umurozi yafashe ubuzima bwawe. Aravuga ngo sinzomurekura. Tera haleluya! Ariko nyemerera uyu mugoroba intambwe y'umuryango ya Yuda, igishiti cyo ku munago wa Dawidi, avuze ngo turabisubizwa. Nta muntu anyumvise ngo atere haleluya.